Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 2, kaji 22 kaw na 40 du hkra hta na rai nga ai. Dai ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai poi rai nga ai. Dai ni na poi nhtoi hta, ga sadi masum hkam let tinang a prat hpe Karai Kasang a matu sak jaw ap nawng taw nga ai jau mama, brada ni a poi nhtoi mung rai nga ai. Shanhte a matu alak mi rai nna kyu hpyi ya ra ai shani mung rai nga ai. Jaw Jau laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 8 hta, shadang sha shangai ngut ai num kasha gaw, nhtoi sanit ya tup n san seng nga ai. Dai ma hpe matsat ya ngu na shani e, matu gadoi na rai nga ai. Pru Mat Wa laika, daw kaba 13, kaji 14 kaw na 16 hta mung, Karai Kasang gaw kasha alat shagu hpe shi nan madu ai re ai majaw, shi hpang de hkungga sak jaw let, bai la ra ai lam tsun da nga ai re. Ndai lam ni gaw Karai Kasang hkum nan Mawshe hpe jaw da ai tara ni rai nga ai. Dai ni, nu Maria hte wa Yawsep mung, Yuda ni a htung tara nga ai hte maren, Madu Yesu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta katsi la mai ai masha lahkawng mung nga nga ai. Dai yan gaw, Simeon ngu ai wa hte Asha amyu lakung re ai Hpanuela a kashi sha Ana ngu ai myihtoi num langai rai nga ai. Simeon gaw dinghpring ai hte makam masham kaba ai rai nna, Israela hpe shalan shabran na lam hpe myit mada ala nga ai wa rai nga ai zawn, myihtoi Ana mung shaning 60 ning tup lusha gam kyu hpyi shakut let, nawku Htingnu kata hta ap nawng taw nga ai gaida langai mi rai nga ai. Shan yan a shakut ai lam a majaw, dai Mesia Madu hpe n mu la lu ai sha n si na nga, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a ga sadi shan hta hpring zup wa sai re. Hkungga tsawra ai shingkang madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na poi nhtoi kaw na anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, Yesu Hkristu Htingnu hta shi a hkum hpe ap ai zawn, anhte a myit masin hkumhkrang hpe mung ap nawng na ahkyak nga ai re. Anhte a myit, anhte a ra sharawng ai hta chyu madung da ai n re sha, Karai Kasang myit ra sharawng ai hpe madung da chye hkra shakut hkawm sa ga.